Malawi Today. Ladies and gentlemen, we are now witnessing the arrival of the Right Honorable Chihana. Chihana, apia netu pamoja nikolino Maswatu akae kuzodomu. Nipama nitulalo Mungu. Ya nituta eno Chihana opia pamoja wakiliwa na bodichea pamoja awile ya mapelani na kutapua witule nimewezo wamina aku marakia mumu kabaya mwinende kabaya macho wana loga kabaya mwinende papa baba to kehanya kuna ya papa to baba awile baba marakia mwinende momo yule kuna awile kulo mwito kukali Kulomebeo tutikondane onse komanso tikonde mitundu ina imesi kulomebeo tikondane anthu onse amuno Malawi chiwa tonse ndi Malawi monga anaka muzubanda kuti palibe mlomwe chewa mtumbuka kapena ngoni pali Malawi choncho chikachika choncho magazi atuka abantu ofira ndi Malawi blood sipakhalanso magazi amakawa osiyanasiyana ndiye choncho koma ndiye zovina ndi zabwino koma kungatheke kuikapeya chipase mpata pang'ono kuti ndimalize kuyankhula singati kuyankhula pamene anthu akuvina ndikudziwa kuti mukusangala kwambiri ndimene ndikuyankhula koma mundikire pang'ono zikomo kwambiri zikomo ndiye tikhala anthu okondana ife tonse kwa mitundu osiyanasiyana tikakukondana komanso tiyambe kugwira ntchito kwambiri posachedwa pa tipeza fetereza ndiye ndikupempha Malawi kuti mvula ikabwera mlanja fetereza tonse tilime mwamphamvu kwambiri kuti chamanso pasakhale njala komanso makolo kuyambira January 1st, school fees, secondary school, primary school, zikaza ulele. Sirifuna kujomba kusukulu kukawa kachaso osabila kusukulu ayi mukateo kitana and I mean it komanso makolo mafizi ka aulele paibe excuse kundebe school fees ndikadapeza pamuzi pena pache pali makolo kwa mwana alipaira akusela bawo sapite ku sukulu ndikuti baso kutitana kwambiri
discipline in this country. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singapita pasogolo. Without education, zikono singapita pasogolo ai. Chacho tonse ligwizane kula kusukuru apunziso mesese kwa mbili. Next time, sinifuna kuli pa MSC kupambana to 55% dumanya dira. DPP oye, I'm sorry. I'm sorry. It's in the blood, the DPP. As I say, Sinifra Kujomba, we are going to be able to go, Church of Zodabwitsa, as many as we can get to go, we are going to be able to go. The mayor of the Fora Bambi will be there with Jidike. Kuti, God is kind of winner. Mkakorabura chama tikapala federeza nimukani mai kuguisa kena kakenso mukusunga kuichankuta mutenge mezo mugre federeza muka self sustaining osaka welfare every year. That's not the idea. Some for us men, right? John different responsibility. Different discipline, Alienza acquire responsible muziko mono, Kunyaka responsible, she beat up a sogoro. Man, you turn Dufunaku, Kunias Mezo, Kuman, Somangana Nakai, Nana Kuti, by inauguration Paja, Tisente Maganizo art, mindset. Is a good Sinitaker. This man could base upon see. Could you wouldn't done? I could have kind of when somebody doing some good, you want to bring him down. When you have a kind of sing a take as a man, sing a take. The man take out. Hey. The man take out. We never conquer. Wakonkuno kumako beo dukura amana kudi APM kukapredi singa take over my dead body. That take out way de manyazi Charo Dimao ameno and go to Bambi. Ambe udasa non se, chiko mana chacha mawa, chiko kambe chiko.